Ammom, sis, haanak met nga napili ti gayyem. Wow. Ngem, ti diak kayat nga gayyem, sis, ti nalaing nga agpulutan. Oh my God. Narigat ti agabsent no adda agtitipon. Ngamin, sika ti pulutanda nga pagsasaritaanen. Isu nga no haanta gayyem, arsabka, ampang. No nagpautangka, ken nagsaritakayo met nga nasayaat, urayem nga umay agbayad. Haan ketdi nga iwarwaragawagmo ditoy Facebook, ampang. Oh my God. Ti panawen itan, sis, haanen nga uso ti pagsasao nga huwag mong patulan para hindi lumaki. Ti uso tattan, patulan mo tapno agsardeng. Ammom kadi, sis, nga ditoy Pilipinas, bawalka nga bumanang? Ngamin, agunget dagiti kaarrubam ken nangnangruna dagiti kakabagiam. Amintayo, adda kamali nga naaramidannan. Oh, yes. Isu nga sika, ampang, tumalnaka man dita, dika aginlalaing, ken nangnangruna nga dika agindadalus.